Тахана вай дуьйцур ду гергарлонаш хӀиттар аьлла. Гергарлонаш лардар. Гергарлонаш хеда ца дар. И гергарлонаш хӀиттар бусалба дино моццул чӀогӀа вайгара лоьхуш хӀума ду. И гергарлонаш хедадар бусалба динехь моццул чӀогӀа ца магийна, и моццул доккха къа ду. Цу хьокъехь Дала а, Делан Элчано хӀун боху хьовсур ду вай. Оцунца нисдала хьовсур ду вай нагахь санна вайгахьа ледарло елахьа, ледарло дӀа а йоккхуш, яцахь кхин а гергарлонаш лардарехь сов долуш болх бийр бу вай Дала мукъ лахь. АллахӀ Дала нийсачуьнга ладоьгӀучарах дойла вай. ЛадоьгӀучул тӀаьхьа нийсаниг хьаэцна Ӏамал йинчарах дойла вай. Гергарлонаш хӀиттар аьлла, хӀунда дуьйцу вай аьлчи, тӀаьхьа-тӀаьхьа замангахьа вай ийманаш гӀийла хиларх терра, дукхах болчеран, тӀаккха и дуьненна чӀогӀа тӀаьхьадовларий, хӀокху дуьнено тӀех сутур дина, пис дина, вовшеха, тӀаккха цхьа кӀеззиг долуш долчу хӀуманна тӀехь бакъаш а бетташ, лулахой тӀехь вовшех бакъаш а бетташ, вежарий тӀехь вовшех бакъаш а бетташ хӀуманаш хуьлу вайна юккъехь. Иза хьо дӀахьажа волавелчи а, хьо талла волавелчи а, ах метр меттиг бахьана долуш хуьлу. ТӀаккха кхин цхьа пайда боццу хӀуманна тӀехула хуьлу. Иза Далла сужуде а воьдуш, Делан Элчанна ялсамане йоьхуш волчу стегигахь там болуш хӀума дац иза. Оццул кӀезиг долуш долчу хӀумангахь шен бусалба вешех, шен лулахочух дӀахадар. И хӀун ду? Вайгахьа кхоччуш ийман ца хилар ду. Вайна хьагуш дерг ша дерриге дуьне ду. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, вай хьалха ала элира иза. Асхьабан даимана хьагуш дерг ялсамане хилла, цундела эхартан сутара хилла. Вайна хьагуш дерг дуьне бен дац, догӀу цхьа муттана хьагуш ю вайна эхарта, ялсамане, жоьжахати вообще гуш яц вайна. Цундела вай ойланаш гӀийла ю. Вай даимана дехар ду моьтту вайна. Эцу ахь хьалаьцна хила йолуш ах метр меттиг ву, хьо ваха хуур ву моьтту вайна. Хьайна лулахо ца веза моьтту вайна. Кхана Ӏуьйранахь цхьа боху гал ма баьллинехь, хьуна уггар хьалха орца волург хьан лулахо ву, хьан гергара стаг ву, нехан нах ма бац хьуна тӀе бохуш берш. Цундела гергарлонаша лардан дезаш ду уьш. Уьш цхьа пайда боцчу хӀуманна тӀехула. Цхьана а меттехь, суна хаа делча, чохь дин бахьана долуша, вовшеха оьгӀазбохна меттиг яц-кх. Доцца аьлча, цо чекхдоккху иза. Дин бахьана долуш, хьо харцонна тӀехь ву, хьо гӀо лелаш ву, хьо боьха лелаш ву, хьо нис ца лахь, сан хьоьца цхьа а хӀума дац аьлла дӀахаьдда меттигаш бац, хила там бу уьш. Делахь, белгаш тӀехь багарбала хила там бу-кх. Амма хӀоразза а хьо дӀахьажа волавеллачу хенахь, дуьне бахьана долуш, дуьнен бахьана, маслахьат бахьана долуш, дӀасакъестина ду-кх вай. Цундела и хӀуманаш дӀадаккха деза, цу тӀехь хӀораммо а, уггаре хьалха хӀокху хьавуьйгуш, хьалуьйш волу со тӀехь, вай само е езаш болх бу иза. Оцу ийман декъош мацах вай цкъа дуьйцучу хенахь, оцу ийман декъош Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш цхьа хьадис тӀедоьгӀна, цхьа 100-х герга хӀуттадира вай. Ийман декъош аьлла. Вайн Элчано аьллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман декъош 70 масех дакъа ду, тӀаккха царна уггар деза дакъа, уггар хьалхара дакъа, дакъош дагардечу хенахь хьалхара дакъа, ла илаха иллаллахӀ ду, уггар лахара дакъа иза новкъара хӀума дӀаяккхар ду аьлла. Ткъа эхь, бехк а ийман цхьа дакъа ду аьлла. Иштта оцу хьадисах лаьцна дуккха къамел дира вай, и хутбанашахь хаза пайда эцнехьара ма, вай хьелаш дуккха чӀогӀа хийцаделла хир дара дикачу агӀор. Вай цхьа юха кхуно цӀа дон, паргӀат ла доьгӀна, юха цӀа тӀеверза ву со, юха бийр бара цо иза бохуш, цхьа мала делла хьадохуш ду вай. Хьан бинна хьехам, цуьнан эхана ах хьалоцуш вай далахьара, вай хьелаш гуттар дика хир дара. Оцу декъош юкъадогӀуш ду, хьан ийман, хьоьгахь хьо ийман диллина валахь, хьан ийманах цхьа дакъа ду иза, гергарлонаш ахь леладар, гергарлонаш ахь дӀа ца хедадар. И гергарлонаш лардар, иза Далла дукха дезаш Ӏибадат ду иза. Ӏамалун салихьун. Дуккха а болуш болу бусалба нах, цара цуьнан цхьа боккха мах ца хадийна, лахара мах хадийна, тесна дитина доккха Ӏибадат ду гергарлонаш лардар. Исламо вайга весет до, исламо, хӀара вай дино вай шега сутара деш хӀума ду гергарлонаш лардар. Ва нахьа нахьян шадидан Ӏан къатиӀатихӀи, дукха чӀогӀа шога мага а ца дина-кх цо и гергарлонаш дӀахедадар. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва ман кана юъмину биллахӀи вал явмил ахири», Милла валахь а, боху вайн элчано. Милла валахь а. АллахӀ Деле ша иман диллина ву аьлла, ша ийман диллина муъмин стаг ву бохуш верг милла валахь а, кхана догӀучу къематденах тешаш ву ша бохуш верг милла валахь а, хӀун де боху элчано цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «فليصل رحمه», боху. Шен гергарлонаш лардойла цо. Гергарлонаш хеда а ма дойла цо, шен гергарлонаш лардойла цо, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И гергарлонаш ахь лардар, хьо ялсаманчу вахар бахьанашах цхьа бахьана ду иза. И гергарлонаш ахь ца лардар, хьо жоьжахатенчу вуьгур волу бахьанашах цхьа бахьана ду иза. ХӀунда? Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «لا يدخل الجنة قاطع». Ялсамане чу гӀур ма вац шен гергарлонаш дӀахедош хила волуш волу стаг. Шен гергарчу нахаца шен юкъаметтиг ца лелош, уьш дӀатесна хила волуш волу стаг, иза ялсамане чу гӀур вац боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гергарлонаш хӀиттар аьлча, иза юкъе дуккха а хӀуманаш догӀур ду. Ӏеламчу наха дагардина, гергарлонаш хӀиттар аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза дер ду ахьа хьайн бусалба веше, хьайн гергара стаге, хьайн лулахочуьнга ахьа: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Ахьа цуьнга хаза велавелла, векхавелла, кхаъне волуш, цуьнга салам далар, цунна тӀекхаьчча хаза вистхилар. Ва зияра, и волчу зиярате вахар, хьошалгӀа воьдуш хилар, чу воьдуш, керта воьдуш хилар. Ва тафаккъуд, хьан лулахо я хьан гергара стаг, цуьнга цхьа а хӀума хезаш дац, цхьа тӀаппа вайнехь. Ванах, хӀун хилла те хьуна? Больнице вахана те? ДегӀ дика доцуш ву те? Хьуна цхьа а бохк галлам ца баьлла те аьлла, тафаккъуд яр. ХӀун хилла хьажар, само яр. ТӀаьхьавалар цунна хӀун хилла хьажар. ХӀунда аьлча гуш вац хьуна, хезаш вац хьуна иза. Иштта ва талакъатул важхӀи, аца хьайн гергарчу нахаца хьан юкъа гулйина а воцуш, цаьрга хьайгара цхьаъ ехана кхоьруш. Велавелла, векхавелла, кхаьъне хилар. Ва тӀибил калима, къамел хаза долуш хилар. Вал мушарака фил афрахьи вал ахьзани, дика а догӀу дуьнен чохь вехачу хенахь. Халонаш йогӀу, гӀо догӀу. АллахӀ Дала и диканаш а, гӀонаш а вай зуьйш, вайн тӀеӀитталуьйтуш белхаш ду уьш. Диканехь, гӀонехь накъост хуьлу хьо цунна, уллехь хуьлу хьо цунна. Вал гӀадд Ӏан хӀафаватихӀим, цаьргара цхьа ледарло яьллера аьлла, и юьхьар а ца лоцуш, 10 шо даьлча, 20 шо даьлча, и диц ца деш, цо суна и динера бохуш. Цуьнга ледарло яьллехь, и чу а диллина, и дӀа а диллина, злопамятный олу тхан оьрсашна. Иза бусалба динехь чӀогӀа йоккха сакхталла ю иза. Цо мацах цкъа хӀун яздинарг волчу хенахь, хӀун яздинарг динера цо бохуша, и хӀума шу а доьхкина, 20 шо даьлча, 30 шо даьлча, хӀума садисдеш нах хуьлу вайна. Иза хӀун ду? ХӀара цӀена ца хилар ду. КъинтӀера волуш хила веза шу бусалба стаг. Цундела шен гергарлонаш лелош хила волуш волчун цуьнан маьӀнех ду, хьайн бусалба вешегара яьлла хила йолуш ледарло, иза ахь гечдар, хьо къинтӀера валар цунна. Ва зиярати мардахум, цамгарца балахь царна тӀехӀиттар. Ва бил хӀадияти, совгӀаташ дар. ХӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТахӀаду тахӀаббу», вовшах совгӀаташ делаш, вовшах дукха дезар ду шу. Ва тасаддукъи, вовшах сагӀина хӀума кховдор. Вовшах далуш долу накъосталла дар, тӀаккха иза оцу юкъа догӀур ду. Гергарлонаш хедар, и ша дерриге маьӀна, ниссана дуьхьал мел догӀуш хила долуш долу маьӀна, иза ша дерриге гергарлонаш хедар юкъа догӀуш ду. Салам ца далар, хьо тӀекхаьчча вист ца хилар, ахь букъ беттар, хьо зиярате ца вахар, ахь дон и мел эха шаре ваьлли, хьайн гуш вац, хӀун хилла ца хилла, хьо тӀаьхьа волуш ца хилар, хьо тӀекхаьчча хьан хьажа юкъа гулйина хилар, хьо къамел хаза долуш ца хилар, хьайн гергарчу нахаца. Вон къамел долуш хьо хилар, диканехь а, вонехь а хьо ца хилар, цаьргара яьлла хила йолуш ледарло, цаьргара цхьаъ даьллехь, и ахь дуьтуш ца хилар, хьо царна къинтӀера волуш ца хилар, сайн цамгарца валахь цхьанна тӀехӀотта хьо воьдуш ца хилар, хьайн далуш долчу хӀумангахь, нагахь санна хьайн таро аьтто елахь, накъосталла сом кховдийна, я хьайн ризкъах кхетийтина, совгӀат дина, нагахь и белхаш хьо беш вацахь, иза нисса дерриге а вай дагардинчу белхашна дуьхьал догӀуш хӀуманаш ду уьш. Иза ша мегаш ца хуьлу тӀаккха. ولا خلاف أن صلة الرحم واجبة. Цхьа а Ӏеламчу наха цхьадолу белхаша иштта аьлла а хуьлу, вуьшта аьлла а хуьлу. Амма гергарлонаш уьш лардан дезар, уьш хӀиттар, уьш хеда ца дар, эттӀехьа цхьа а иштта ду аьлла, дуьхьал дош аьлла стаг вац, цхьа а имам вац, цхьа а Ӏилма стаг вац. Шегахь цхьа а хилпало йоцуш, Шегахь цхьа барт хилла хӀума ду, гергаронаш лардар ваджиб хилар. Ваджиб ду иза. Обязательно ду ахь гергарлонаш леладар, лардар. وقطيعتها معصية كبيرة, уьш ахь хедадар, цхьа хӀума галдаьлла, юкъа херадаьлла, хаьдда лаьтташ хила долуш и гергарло, хьайна, хьайн куралла ахь, хьайн анания, ас со бохуш хила долуш долу охьа а таӀийна, хьуна и дӀанислур долуш долу хӀуманна, ахь и нис ца дар, иза Далла гергахь хьуна доккха а ду-кх. Мел доккха цхьаъ хьекъал долуш верг ма ваьллинехь, цхьаьнгахь ийман сов ма даьллинехь, мел боккха баьлла тӀом дӀаболу. Цхьаъ хьекъал долуш ма хиллинехь. Аса Ӏовдалчунах терра Ӏовдал лелча, тӀаккха ца болу, и тӀом дӀа ца болу, дов дӀа ца долу. ТӀаккха ший цхьаъ охьатаьӀчхьанний, амма дац, но, иштта соьгара яьлла хир ю, ледарло, ара ду, важа ду аьлла, и жимма ас со боху Ӏадда а дитина, и тӀевирзаш, и дӀадерза долуш долу дов, и дӀа ца дерзош хила волуш волу ниг а, иза хьанах тарвина аьлчи, Ӏарбой олуш цхьа хӀума ду, хьайна вир тӀе а еана, и Ӏехахь, цуьнан дуьхьал Ӏеха ма Ӏехалахь, иза вир хир ю хьуна хьо аьлла. Цуьнах Ӏовдалчун телла лелаш верг Ӏовдал ву. Цундела цхьаьнгахь хьекъал хила деза. Хьоьгахь ийман далахь, цуьнгахь ийман дац хир ду, иза шен цхьа жиммалц галваьлла ву. Хьайгара ийман гайта ахь, хьайгара суннат хьо тӀаьхьа волуш хилар гайта, хьайгара бусулбанал гайта ахь. Хила тарло хьуна хьайгара собар гайтина, хьайгара хаза гӀиллакх гайтина. Ахь дуьххьара и некъ дӀаболийначул тӀаьхьа, деллахь, ма хӀума дац ас лелорг, ма чот дац ас лелорг аьлла, и стаг мукхале а юьхьӀаьржа хӀоттам боху хьала. Цундела, бусалба вежарий, гергарлонаш лардар, гергарлонаш леладар, иза ялсаманен чу вуьгучу бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Хьо ялсаманен чу вуьгу Ӏамал-Ӏибадатах ду-кх иза. Абу Айюб ал-Ансарис дийцина, Дела реза хуьлда цунна. Цхьана стаг вайн элчанна тӀе а веана, вайн элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элчане хаттар дина-кх. Асхьабаш санна хиъна Ӏаш хила волуш ву асхьаб, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а веана иза. ТӀе а веана, цо аьлла-кх: «Я Расулаллах», – аьлла. «Ай Делан элча, أخبرني بعمل يدخلني الجنة». Шена цхьа Ӏибадат дийцахь, цхьа Ӏамал йийцахь шена, и Ӏамал ша яхь, ша ялсамане чу гӀур волуш Ӏамал йийцахь, ай Делан элча. Тахана элчанна тӀе нисвелча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай а дийр дара-кх и хаттар, дацара вай? Тхо ялсамане чу вуьгур долуш долу Ӏибадат хьехахь суна эр дара-кх вай. Эхь аьлла санна ларахь, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀоранна хӀинца жоп делла-кх. Вай хӀоранна хӀинца жоп делла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу цхьана стага деллачу хаттарх вайна баьлла пайда бу иза. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, вайн элчано тӀаккха, Делан элча, ша ялсамане чу вуьгур долу Ӏибадат шена хьехахь аьлчи, цунна жоп делира: أن تعبد الله, ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду хьуна. ولا تشرك به شيئا, цуьнца ширк ахь ца дар ду хьуна. АллахӀ Дела ва ма веза ахь цхьаъ вер ду хьуна, Ӏибадат цуьнан цхьаьна дар ду хьуна. وتقيم الصلاة, АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу и фард ламазаш, уьзуш ахь лардан ма деза, лардеш уьш дар ду хьуна. وتؤتي الزكاة, хьайн даьхни далахь, и даьхни тӀера хьоьга закат догӀуш далахь, оцунах закат ахь дӀадалар ду хьуна, хьовсийша шун тӀехӀоьттинарг. وتصل الرحم. Гергарлонаш ахь хӀиттар ду хьуна. Гергарлонаш ахь леладар ду хьуна, уьш ахь лардар ду хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина вайна, вай дечу къамелах, гергарлонаш лардар, и стаг ялсамане чу вуьгу бахьанашех, Ӏамалех цхьа Ӏамал ю, цхьа бахьана ду иза аьлла. ХӀун хала ду ялсамане яккха? О, хӀун дича гӀо ялсамане чу, цхьа а некъ ца буьту, хӀун некъ динарг ца дуьту, ва Дела вазло дуьту, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жимма ахь бахьана лелийчхьана ялсамане йо хьуна. Ахь хӀара дахь хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна. Ахь хӀара дахь хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна, хьан мел дуьйцуш ду хьадисаш тӀехь дан ду-кх вай. Цундела АллахӀ Дела цхьаъ вина, Далла Ӏибадат деш вай ду, ламазаш деш вай ду, вай аьтто болчу закат луш вай ду, гергарлонаш лардичхьана кхин цхьа бахьана тӀекхийти-кх хьуна. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху, оцу гергарлоно, цо аьлла аьлла: «من وصلني وصله الله», аьлла-кх цо. Оцу гергарло дуй, Цо аьлла-кх: ша хӀоьттинарг мила валахь, ша лардинарг мила валахь, АллахӀ Дала шен къинхетамах хӀуттур ву иза. АллахӀ Дала къинхетам бийр бу цунах. «ومن قطعني قطعه الله». Амма ша хадийнарг мила валахь, аьлла-кх иза гергарлоно. Ша хадийнарг мила валахь, АллахӀ Дала шех дӀахадор ву иза аьлла. Шен къинхетамах дӀаваккхар ву иза аьлла. Цундела и гергарло ахь дӀахадийчи, Делан къинхетамах гена волуш ву, оццул доккха хӀума ду и гергарло ца лардар. Иштта и гергарло ца лардар иштта белхашех ду хьуна, и гергарлонаш хедадар, и ца лардар, и лелош хила волуш волу стаг, и бох, и ледарло йолуш хила волуш волу стаг, ялсаманенах дӀахьовзош долу белхашех ду хьуна иза. ХӀунда вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, лакхахь элира вай иштта хьадис: «لا يدخل الجنة قاطع رحم». Ялсаманен чу гӀур вац шен гергарлонаш дӀахедош хила волуш волу стаг. Муьлхха хьадис вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хила долуш долу, цу чохь цо хьахийна хила долуш долу Ӏеса цхьа хӀума, и дахьа ялсаманен чу гӀур вац аьлла хьахийна долуш долу муьлхха хьадис, и дахьа ялсаманен чу гӀур вац аьлла хила долуш долу и бох тӀаккха даккхий къинош хилар билгалдолу, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо хӀара дахьа хьо ялсаманен чу гӀур вац хьуна аьлла хьахор дац хьуна цхьа а хӀума а, цхьана а хьадисангахь а, и хӀума доккха долуш бен. Масалан, «لا يدخل الجنة نمام». Мотт эладита лелош хила волуш волниг ялсаманен чу гӀур вац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцунах вайна билгалдолу тӀаккха, и ялсаманен чу гӀур вац хӀара дахьа аьлчи, и хӀума хӀун хуьлу тӀаккха? Даккхий къиношех хуьлу-кх иза. «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Иштта Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен чу гӀур ма вац шен даг чохь куралла йолуш волу стаг. ТӀаккха куралла хӀун хуьлу? Даккхий къиношех хуьлу. «فبعض الناس يصلون من وصلهم ويقطعون من قطعهم». Ткъа цхьаболчара муха леладо гергарло аьлчи, шеца дуьхьал гергарло лелийча, гергарло леладо цо, шеца ца лелийча, гергарло ца леладо цо. Иза, «فليست هذه صلة الرحم». Вай иза дагардеш хила долуш долу деза Ӏибадат ду бохуш, вай охьадуьйш хила долча, иза деза Ӏибадатах дац иза, гергарлонаш лардарх дац иза. Гергарло хӀуттуш верг мила ву? «الذي إذا قطع الرحم وصله ابتغاء وجه الله عز وجل». И ву хьуна шеца гергарло дӀахадийчи а, ша гергарло дӀа ца хадош верг ву хьуна иза, хӀунда АллахӀ Дела шена реза вархьама. Цундела гергарлонаш лелорг мила ву? Хьоьца ца леладахь, ахь хьайн гергарло леладой, хьо ву-кх хьо йолу хьакъ верг, и бахьана долуш ялсаманчу гӀур верг хьо ву-кх. Амма хьуна дуьхьал гергарло лелийнера аьлла хьо лелош валахь а, иза цӀена дац иза. И бохург хӀун ду, иза лаьаш дерг хӀун ду, ахь лелош долу гергарло, аса стегера, ахь гергарло лелош волчу хьан гергара стегера маслахьатан ма леладелахь бохург ду иза. Маслахьатан дац иза. АллахӀ реза вархьама ду. Хьо АллахӀ реза вархьама, и хьуна реза валахь а, вацахь а, цо ахь ма леладара, хьоьца дуьхьал гӀирт ца леладахь, леладахь а, и ган дезаш дац хьуна. Хьо хьайн Ӏибадат деш ву. Хьо хьайн Дела хьайна реза веш ву. Цундела хьайн ниятца хьо дӀавоьду, тӀаккха иза шен ниятца, шен имане хьаьжна ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ويدرءون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار». Уьш бу хьуна шайна вон динехь, цуьнан дуьхьал шайгара дуьхьал изза вон ца деш, шайгара диканца цуьнан бекхам беш берш бу хьуна уьш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена лайш багарбечу хенахь. Цундела, ас сайна диннарг, суна изза ди цо, аса изза дийр ду-кх цунна бохург, иза нийса ца хуьлу. АллахӀ Дала шен дика лайш буьйцучу хенахь, церан качестваш эр ду-кх цунах, охьауьйцучу хенахь хьахийна-кх, и цо хӀуъа динехь хьоьца, амма хьо цунах тера ца лелаш, хьайгара дуьззина гӀиллакхца, собарца, ийманца дуьхьал ахь гӀиллакх леладар, тӀаккха иза хьахийна. Иштта болчарна хӀун ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? «أولئك لهم عقبى الدار». Иштта болу шен лайшна ирсе тӀаьхье хир ю боху. Дуьнен чохь хир ю цуьнан ирсе тӀаьхье. Кхана догӀучу къематдийнахь Дела гечдар, Делан къинхетам, ялсамане хир ю цуьнан. Цундела и ша дерриге и хӀума дӀалело хӀун оьшу? Собар оьшу-кх. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу собарелла доккха дика дина ма дац АллахӀ Дала цхьанне аьлла-кх. «والصبر لا يأتي إلا بخير», аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху. Собар, хьо собаре ма хиллина цхьана меттигехь, цо хьуна беркат бен дийр дац хьуна, цо хьуна дика бохам бен бийр бац хьуна аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: «ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها». Вац хьуна гергарлонаш. Шена дуьхьал гергарлонаш лелийнера аьлла гергарло лелош верг вац хьуна, делахь гергарлонаш лелош верг ву хьуна, гергарлонаш хуьттуш верг ву хьуна, шен ца лелийча а, АллахӀ Дела реза вархьама дуьхьал гергарлонаш лелош верг ву хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цхьана сахьабичо Делан Элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, балхам бина: Делан Элча, иштта гергара нах бу шен, цаьрца цхьаьна гергарло лелош ву ша, амма уьш шеца гергарло лелош бац. Ша цхьа а дика до царна, сагӀа даларца, хӀуъа даларца, накъосталлица, амма цара шена чемаш бойу. Царна дика хуьлу ша, цаьрца кӀеда-мерза хуьлу ша, уьш шеца шога хуьлу, шен гергара нах. Ша хӀун де те, иштта хьолехь ма ву ша аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цуьнга: хьо царна ницкъ беш ву хьуна, хьо хьолехь мел ву, эцу хьолах хийца ма лолахь, иштта дӀахьолахь, АллахӀ Дела ву хьуна хьуна гӀо деш. Хьо иштта мел ву, АллахӀ Дела хьуна гӀо деш ву хьуна, АллахӀ Дала хьо тола а вер ву хьуна. Хьо эцу хьолехь мел ву, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела собаре хиллачуьнца цхьаьна ву боху АллахӀ Дала а ша. صلة الرحم مما يكافئ الله عليها في الدنيا ببسط الرزق وإطالة العمر. Гергарлонаш ахь лардар, гергарлонаш ахь леладар, уьш хьуна дош хеташ, сийлахь хеташ хьо хилар, иза ду хьуна АллахӀ Дала шен дуьхьа хьуна ризкъангахь шорто йийр йолуш, хьуна дуьнен чохь хьан хан-замангахь, хьуна хан-замангахь беркат дийр долуш боху боху иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه». Мила валахь а, АллахӀ Дала шен ризкъангахь шорто ян лаьаш верг мила валахь, АллахӀ Дала шен ризкъангахь шорто ян лаьаш верг мила валахь, мах хилийта жайна даккхий, цхьа а бохам дӀа ца боьдий, цхьа а хӀума дӀа ца йоьдий, цхьа хӀума йоккхур яра бохуш, тӀеоьхуш болчу нахана. АллахӀ Дала хьайн ризкъангахь шорто ян лаахь, юккъехула далахь, и жайна даккхахьара молланаш яла бехаш нах хир ма бацарий? Вайна цхьа кехат а яздина, паргӀатдовла лаьа вайна. Амма дуккха Ӏибадаташ ду, ахь хӀара дахь АллахӀ Дала хьуна ризкъангахь шорто еш. Ахь хӀара дахь АллахӀ Дала хьуна хан-замангахь беркат деш. Царах цхьаъ ду-кх, меттахь вайн Элчано хьахош хила долуш ду хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьайн ризкъангахь Дала шорто ян лаьаш валахь, дуьнен чу хьайн аьтто бан лаьаш, дуьнен чу хьайн беркат хила лаьаш хьо валахь, хьайн хан-замангахь хьо дукха ваха лаьаш хьо валахь, хӀун де боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «فليصل رحمه». Шен гергарлонаш лардойла цо. Хьайн гергарлонаш ларделахьаний, и ши дика бохам хир бу хьуна дуьнен чохь воллуш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь хьахийна хан тӀетохар. И хан тӀетохар аьллачу хенахь Ӏеламчу наха, Дела реза хуьлда царна, дуккха къамелаш дина цхьаболчара, баккъала АллахӀ Дала цо и гергарлонаш леладар бахьана долуш, цуьнан дуьнен чу йоккхуш хила йолуш хан тӀетуху Дала аьлла. Цхьаболчара иштта аьлла, вукху аьлла, делахь цу юккъехь дукхах болчара аьлла хила йолуш йолу и мнение хьаоьцур ю вай. Иза хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала хьуна хан тӀетухур ю бохург дац иза, амма АллахӀ Дала хьайн хенахь, ахь дуьнен чохь йоккхуш йолуш йолу хан, оцу хенан чохь хьуна беркат дийр ду бохург ду иза аьлла. Беркат дийр ду хьуна, дуккха Ӏамал-Ӏибадаташ далур ду хьуна хьайн хан-заман чохь. 40 шарахь ваьхна хила волуш волу стаг лартӀехь марнаш кхаьбна а воцуш, цхьа а зама шен замангахь, цхьа а сагӀанаш делла, цхьа а пайда бина а воцуш, цхьана вагӀа а ваьхна, къанваьллачун цӀа а вогӀу, ваха хӀуъа вала цӀа воккху, например. ТӀаккха и цуьнан хенехь беркат ца хилар ду иза. Цуьнан хенехь беркат ца хилар ду иза. Хьан хьан хенехь хьуна Дала беркат дахь, 40 шар чохь хьо вехи, масалан, ахь вуно дукха Ӏибадаташ дийр ду ахь. Дала дуккха кхиънаш бойтур бу хьоьга. Эхартан хьо ялсаманен чу ваха, хьо ялсаманен даржанашкахь хьо гуттар хьалаваккха, АллахӀ Дала дуккха бахьанаш леладойтур ду хьоьга. Дуьнен чохь хьан доьзал ийман чохь, хьо веллачул тӀаьхьа хьо вицвийр волуш, хьуна доӀанаш дийр долуш, тӀаккха хьуна тӀе сагӀина лур йолуш, хьуна тӀе а хӀуьттур болуш доьзалш лур бу хьуна. Иза ду и беркат, бусалба вежарий. Цундела хийла де хуьлу шуна беркат долуш, доцуш а. Цхьа наггахь Хьо жимманца Делаца долуш долу хӀумангахь хьо ледара ма ваьллинехь, цу тӀаьхьа догӀуш хила долуш долу де, и беркат доцуш дӀадоьду шуна. Масалан, царах цхьаъ ду шуна, хьан дийнахь, хӀора дийнахь хьуна Дала луш хила долуш долу де, цуьнан хьуна беркат ца хилар, хьуна беркат хиларх доьзна Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дар. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Делан чӀагӀо еш ма бо ас, Ӏуьйра ламаз дан ма деззара жамаӀатехь ахь дичи, эцу дийнан чохь ахь дуккха кхиамаш ма бо хьуна. Хьуна дуккха хӀумаш да ма ло хьуна, хьо дуккха хӀумаш дан лара а ма во хьуна, хьо Къуръан деша, Дела хьехаво, дуккха беркат хуьлу хьуна, эцу Ӏуьйра ламазан хьо виси, эцу дийнан чохь, валлахӀи, цхьа хӀума дан ца кхуьуш, цхьана а хӀуманна хьан карах ца долуш, и де дӀа а ма доьду. Хьовсийша. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма ду иза. Хьо Далла герга мел воьду, хьо Далла муьтӀахь мел хуьлу. Къуръан дешарца, сагӀанаш даларца, ахь Ӏибадатангахь хьан дика Ӏамалш мел йо, АллахӀ Дала хьан хан-замангахь хьуна беркат деш ду. И цхьа а шегахь а шеко йоцуш боху бу иза. Баккъала Дела вевзаш хила болуш болчу наха хӀун боху хаьий шуна? Баккъала Дела вевзаш хила болуш болчу наха шаьш Къуръан дешар, хьовсал, тӀедогӀуш ду шуна. Шаьш Къуръан дешар, и Къуръан шаьш дукха мел доьшу а, эцу дийнан чохь кхидолу хӀумаш дан хан тоьар шайна. И Къуръан шаьш кӀеззиг мел доьшу а, эцу дийнан чохь Ӏамал-Ӏибадат дан мелла дика хӀумашкахь, эцу дийнан беркат мелла лагӀлора шайн аьлла. Цундела диканехь сагӀа вала хьажа веза, хӀокху хьадисан тӀедоьгӀна дара и ша дерриге къамел, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисангахь вайга боху, нагахь санна АллахӀ Дала хьуна дуьнен чохь хан яккха елла хила йолчу замангахь мелла кхиамаш бан, мелла дукха Дела хьехаварца, сагӀанаш даларца, хьаьжцӀа вахарца, марханаш кхабарца, тахӀажжуд ламазаш дарца, мелла дукха сужуде эхарца, мелла дика белхаш барца, мелла нахана диканиг хьехарца хьо соввала лаьаш валахь, гергарлонаш леладелахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хала ду иза, бусалба вежарий. Хьайн гергара стаг, хьайн цӀийнан стаг, хьайн бусалба вешица гергарло леладар. Иштта толийна маьӀна и ду-кх цигахь. فالعمل الصالح ثمن الجنة. И цӀена хила долуш долу Ӏибадат, и хаза хила долуш долу Ӏибадат, иза оцу ялсаманен мах бу иза. И ялсаманен, хьан цхьана дуьнен чохь цхьа хӀума оьцуш ву хьо, квартира оьцуш хуьлу хьо, гӀала, цӀенош оьцуш хуьлу хьо, керт оьцуш хуьлу хьо, цуьнан дуьхьал мах дӀа а лой, хьайна и цӀено хьаоьцу-кх, и керт хьаоьцу-кх. Эцу кеппара, эцу эхартахь хьо ялсаманчу вахале хьалха ахь дӀаяла езаш ерг хӀун ю? Ахь тахана дуьнен чохь дина Ӏибадат ду. ХӀумма а йоцуш вахча тӀаккха хӀун дийр ду? Цундела дӀаяла хӀума кечъян еза вай тахана дийна долчуьра. АллахӀ Дала совдохийла вай. Дала боху, эцу хьан деш хила долуш долу Ӏибадат, эцу ялсаманен мах хилар вайн билгалдоккхуш: «ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون». Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала Шен ялсаманчу бохуьйтун болуш болу, хьесап дина а даьлла, ялсаманчу воьдург ялсаманчу билгал а ваьлла, сехьа а ваьлла, жоьжахати воьдург дехьа а ваьккхина, хьесап дина даьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала дай хьесап дойла вайна. АллахӀ Дала Шен къинхетам бойла вай эцу ден чохь. Эцу ялсаманен чу юха чу боьдучу хенахь, цаьрга эр ду-кх АллахӀ Дала, Къуръан чохь АллахӀ Дала Ша хьабоху, Ша цаьрга эр дерг. ХӀинца ялсаманен чу гӀо шу, хӀай Шен лайш. ХӀунда? Хьо онда вара, хьо чехка вара, хьо тӀехъаьлла вара, хьо хаза вара. ХӀан-хӀа. «بما كنتم تعملون». Дуьнен чу аша дина хила долуш долу Ӏибадат бахьана долуш, хӀинца ялсаманен чу гӀо эр ду. Цундела Ӏибадат ялсаманен мах бу. Сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь са а догӀийла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала эцу ялсаман охӀланах дойла вай. Къахьега деза, бусалба вежарий, ялсамане яккха хала дац шуна. Ялсаманех жимма къахьегчахьана, хьан нийяте хьаьжна АллахӀ Дала тавфикъ лур ду хьуна. Хьан нийяте хьаьжна эцу ялсаманенга хьо сутур вийр ву хьуна. Хьан нийяте хьаьжна АллахӀ Дела вай дегнаш хьоьжуш ву. Вай деш хила долуш долу Ӏибадат ахь, оккхул дира ахь Ӏибадат, хӀоккхул дира ахь, АллахӀ Далла и дац вайгара оьшуш. ВаллахӀ, Далла оьшург хӀун ду? Вай даг чохь долуш долу даккхий нийяташ ду-кх.